צאלמער דף כ"ד עמוד א', אמר מר, בערך אינמיטן פון די עמוד. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכריה עליו השלום, רבי די חודש שליח ספאנסער רבי צבי יהודה פאלמאן לעילוי נשמת זיין טאטע רבי זייער זישע בן רבי משה אירי עליו השלום. אמר מר, האבן מיר געלערנט אויבן אין די ברייתא לגבי די פרה פון דמם בן נתינה, ישראל היו משמרין אותה משעה שנולדה, די אידן האבן עס געהיטן אז מ'זאל נישט וואוינען מיט עס פון ווען ס'איז געבוירן געווארן ממילא האט מען נישט געהאט די חשש אז איינער האט געזינדיגט דערמיט. פרעגט די גמרא, okay האסט געהיטן דער קינד, אבער וניחוש דילמא רבעה לאמה כי הוה מעברא, קען זיין אז איינער האט געוואוינט מיט די מאמע בשעת זי איז שוין געווען טראגעדיג און ממילא דאס האט disqualified די קי פון זיין א qualified פרה אדומה. דאמר רבא, רבא האט געזאגט, ולד הנוגחת אסורה, א קי וואס האט געשטויסן א מענטש, דער מענטש איז געשטארבן, אסורה טאר מען נישט מקריב זיין די קי, דער שטויסער פאר א קרבן, און אפילו אויב זי איז געווען טראגעדיג מיט א קינד, איז די קינד disqualified, היא וולדה נגחו ווייל ביידע האבן געשטויסן צוזאמען. ולד הנרבעת אסורה, א קינד וואס די מאמע האט געוואוינט מיט, איז היא וולדה נרבעו, מ'האט געוואוינט מיט ביידע, ממילא איז עס disqualified. אויב אזוי, so קען אפילו האסט געהיטן די מאמע, די קינד, קען זיין מ'האט געוואוינט מיט די מאמע, און ממילא האט מען געזינדיגט, איז עס disqualified פאר די פרה אדומה. זאגט די גמרא אימא adjust וואס מ'האט געשמועסט נאר ישראל היו משמרין אותה משעה שנוצרה, פון ווען די מאמע איז געווארן טראגעדיג מיט די פרה אדומה, פון דעמאלטס האט מען אכטונג געגעבן קיין איינער זאל נישט וואוינען מיט איר. פרעגט די גמרא וניחוש דילמא רבעה לאמה מאי קרא, פארגעס בשעת זי איז טראגעדיג, קען זיין פארדעם האט איינער שוין געוואוינט מיט איר, so even though אונז האבן געשמועסט אויבן דף כ"ב עמוד ב' אז. מ'וועט באלד רעדן, so even though די בהמה ווערט, אונז האבן געשמועסט אויבן ווערט נעקר, גייט נישט קענען האבן קיין קינדער איינמאל מען וואוינט מיט עס, אויב אזוי וואלטן א גוי עס נישט געטון, אבער נישט אלעמאל, ס'איז נישט אלעמאל אין א הונדרעט פערסענט אז אזוי איז געשען. אבער על כל פנים קען זיין מ'האט געוואוינט מיט די מאמע, ממילא וואלט די קינד געדארפט זיין disqualified לויט רבי אליעזר אלס א פרה אדומה, דתנן, אונז האבן געלערנט אין א משנה מסכת תמורה, כל הפסולין, אלע בהמות וואס זענען disqualified מקריב צו זיין לגבי מזבח, לאמיר זאגן א בהמה וואס מ'האט געוואוינט מיט, איז ולדותיהן וואס זענען טראגעדיג געווארן מותרין זענען מותר, די קינדער זענען מותר. ותנא עלה, אונז האבן געלערנט א ברייתא וואס איז מסביר די משנה, רבי אליעזר אוסר, רבי אליעזר אסר'ט אפילו אויב אויב מ'האט געוואוינט מיט די מאמע איז any קינד וואס געשענט וואס ווערט געבוירן נאכדעם גייט זיין disqualified, היות רבי אליעזר אסר'ט א קינד וואס איז געוואוינט מיט די מאמע, אויב אזוי די די פרה פון פון דמם בן נתינה, וויאזוי איז דאס געווען כשר? האסט אכטונג געגעבן פון ווען ס'איז געבוירן געווארן? פון ווען ס'איז געווארן טראגעדיג אפילו? אבער ווער זאגט מ'האט נישט געוואוינט מיט די מאמע? זאגט די גמרא הניחא לרבא דאמר רבא אמר רב נחמן, מחלוקת מחלוקת צווישן די תנא פון די משנה לויט רבי אליעזר, כשנרבעו כשהן מקודשין, אז נאר ווען מ'האט געוואוינט מיט די מאמע בשעת זיי זענען שוין געווען הקדש, דעמאלס זענען די חכמים מתיר די קינדער, אבער רבי אליעזר גייט אסר'ן, אבל כשהן חולין, אויב מ'האט געוואוינט מיט די מאמע בשעת זיי זענען נאך ביידע געווען חולין נאכדעם זענען זיי געווארן טראגעדיג, דברי הכל, אפילו לויט רבי אליעזר מותרין גייט די קינדער זיין מותר, אויב אזוי קען מען מסביר זיין רבי אליעזר'ס שיטה, אפילו אויב מ'האט געוואוינט מיט די מאמע פון די פון די קי פון פון דמם בן נתינה, פאר זי איז טראגעדיג געווארן גייט די קינד נאך אלץ זיין כשר ווייל ס'איז נאכנישט דעמאלס געווען מקודש. אלא לרב הונא בר חיננא אמר רב נחמן, וואס ער האלט אז מחלוקת צווישן די חכמים לויט ר' און ר' אליעזר איז כשנרבעו כשהן חולין, ווען מ'האט געוואוינט מיט די מאמע בשעת זיי זענען געווען חולין, די חכמים זענען מתיר די קינד וואס איז געבוירן געווארן נאכדעם, און ר' אליעזר גייט אסר'ן. אבל כשהן מקודשין, ווען די מאמע איז שוין געווען מוקדש, וואס הייסט מוקדש פאר הקדש, און נאכדעם איז זי געווארן טראגעדיג, דברי הכל אסורין גייט יעדער איינער מודה זיין אז די קינד איז אסור, מאי איכא למימר, לויט די פשט וואלט רבי אליעזר געדארפט אסר'ן אפילו די קינד פון א בהמת חולין וואס מ'האט געוואוינט מיט פאר זי איז טראגעדיג געווארן, ווי אזוי האט מען געקענט קויפן די קי פון דמם בן נתינה, וויאזוי זאל מען זאגן דאס איז כשר פאר פרה אדומה, קען זיין מ'האט געוואוינט מיט די מאמע. זאגט די גמרא, אימא ישראל היו משמרין אותה לאמה משעה שנוצרה, אז מ'האט שוין געוואטשט די מאמע פון ווען די מאמע איז געבוירן געווארן, נישט די קינד פון ווען זי איז געווארן טראגעדיג, נאר פון ווען די מאמע איז געבוירן געווארן פון דעמאלטס האט מען שוין אכטונג געגעבן מ'זאל נישט וואוינען דערמיט. פרעגט די גמרא, okay גיי צוריק נאך א generation, וניחוש דילמא רבעוה לאימיה דאימיה, אפשר די באבע האט מען שוין געוואוינט מיט וואלט עס אויך זיין disqualified? די גמרא כולי האי לא חיישינן, מ'דארף נישט גיין אזוי ווייט, מ'דארף נישט זוכן אזעלכע ווייטע יחוס, די דריי דורות ארויף דארף מען שוין נישט אויסטשעקן. געלערנט אויבן אז once מ'איז מרביע א גוי גייט עס נישט טון ווייל once מ'איז מרביע די. ס'האט מען יעצט אויסגערעדט, so אף even though מ'האט זיך געלערנט כ"ב עמוד ב', א בהמה וואס מ'האט געוואוינט ווערט נעקר, אבער ס'איז נישט אלעמאל, ס'מאכט זיך אמאל, מ'וועט זען באלד אין די גמרא אז ס'איז דא certain ages ווען ס'געשענט יא, certain ages ווען ס'געשענט נישט, ממילא it's not proof. אמר מר, ישראל היו משמרין אותה משעה שנוצרה פון ווען זי איז געבוירן געווארן, פרעגט די גמרא מנא ידעינן, וויאזוי ווייסטו וואס משה האט דא געפרעגט, ווער זאגט ס'גייט זיין א פרה אדומה, וויאזוי ווייסטו okay מ'גייט אכט געבן אויף די קי, ווער זאגט בכלל מ'דילט דא מיט א פרה אדומה? אמר רב כהנא כוס אדון מעבירין לפניה, מ'האט איר אדורכגעפירט. פאר די מאמע בשעה שעולה עליה זכר, דאס האט צוגעברענגט אז זי זאל האבן א פרה אדומה, האט אויך געפירט רויטע זאכן, שטארקע רויטע וויין, וואטעווער איט שוד בי, אזוי ווי ביי יעקב אבינו שטייט ער האט דארטן געשיילטע העלצער, איז געווען אז עס איז געבוירן געווארן עקודים, נקודים, טלואים, אלע סארט קאלערס, סאו ס'האט א השפעה. פרעגט די גמרא אי הכי אויב אזוי מ'קען עס גורם זיין צו א פרה אדומה, אמאי דמי יקרין, וויי איז איט סאו עקספענסיוו? איף עוועריבאדי העז, אונז ווייסט מיר די רעסעפי וויאזוי מ'קען מאכן א פרה אדומה, וויי וואלדנט עוועריבאדי דופליקעיט איט? זאגט די גמרא דאס איז נאך אלץ זייער דעליקעט ווייל הואיל ושתי שערות פוסלות בה, ס'דארף זיין פרה אדומה תמימה, אינגאנצן אינגאנצן רויט נישט קיין צוויי שווארצע האר, דאס איז געווען א יקר המציאות אפילו איף יו קוד דעוועלאפ א רויטע קי ס'זאל זיין פערפעקט איז נאך אלץ זייער לימיטעד, יו העוו א לימיטעד עדישאן, ממילא פארדעם איז עס אזוי טייער. פרעגט די גמרא מאי שנא דידהו, וויאזוי האבן זיי זיך א עצה געגעבן אויב מען קען גורם זיין א פרה אדומה דורך מאכן רויט, אויב אזוי פארוואס זאל א איד עס טון, פארוואס האט מען עס דארף טון דווקא דמא בן נתינה, למעשה גענוג אידן האבן געקענט טרייען, they'll succeed, eventually they'll succeed צו האבן א רויטע קי, אמר רב כהנא במוחזקת זיי האבן געהאט כאילו א א clean line, א clean gene, וואס זיי האבן געהאט גאנצע רויטע קיען און ממילא האט מען געטרייט צו קויפן דווקא פון דעם. דערציילט די גמרא, יתיב רבי אמי ורבי יצחק נפחא, אקילעא דרבי יצחק נפחא, רבי אמי און רבי יצחק נפחא זענען געזעצן אויף די porch אויף די gazebo אין front פון די הויז און זיי האבן געשמועסט און לערנען. פתח חד מינייהו ואמר האט איינער אנגעהויבן און געזאגט וכן היה רבי אליעזר פוסל, רבי אליעזר האט גע'פסל'ט א בהמה וואס מ'האט געקויפט פון א גוי, בכל הקרבנות כולן any סארט קרבן, אויב האט מען עס געקויפט פון א גוי איט וואס disqualified. פתח אידך מינייהו האט דער צווייטער געזאגט ואמר מאי אותיבו ליה חברוהי, וואס האבן די חכמים געענטפערט דער רבי אליעזר ווען ער האט גע'פסק'נט אז אלע בהמות פון א גוי זענען פסול, ס'שטייט א פסוק כל צאן קדר יקבצו לך וגומר יעלו לרצון על מזבחי, אלע בהמות פון די גוים גייט מען ארויפברענגען אויפן מזבח, סאו לכאורה זעהן מיר אז מען מעג יא ברענגען קרבנות אפילו פון א גוי. אמר להן רבי אליעזר, כולם גרים גרורים הם לעתיד לבוא, זיי גייען זיין גרים גרורים, מ'וועט שוין זעהן וואס דאס מיינט, און ממילא פארדעם לעתיד לבוא גייען די בהמות זיין כשר, אבער היינטיגע צייטן זענען זיי נאך אלץ disqualified, סאו בימות המשיח גייען אסאך גוים זיך קומען לויפן, זיי ווילן אויך ווערן אידן אבער מ'גייט זיי נישט accept ן, פארוואס? ווייל זיי מיינען נישט לשם שמים, זיי ווילן זיין די גרויסע status פון די חשוב'ע מענטשן ווי אזוי ווי די אידן גייען זיין בגדולה ווען משיח וועט קומען, ממילא גייט מען זיי נישט accept ן, אבער אזויפיל יא, זיי גייען אנהייבן לעבן לעבנס אזוי ווי ערליכע אידן, און ממילא גייט שוין נישט זיין קיין שום סיבה צו פסל'ן זייערע קרבנות, since זיי גייען זיך אויפפירן ווי ערליכע אידן, גייען זיי שוין נישט וואוינען מיט די בהמות, גייען די בהמות זיין כשר, זאגט דער פסוק כל צאן קדר וגומר יעלו לרצון על מזבחי, גייט מען קענען accept ן. אמר רב יוסף מאי קרא וואס זעט אין די פסוק אז זיי זיי גייען ווערן גרים לעתיד לבוא זיי גייען זיך וועלן מגייר זיין, שטייט פסוק אין צפניה כי אז אהפוך אל עמים שפה ברירה וגומר לקרוא כולם בשם ה' לעבדו שכם אחד. אמר ליה אביי האט אביי געזאגט צו רב יוסף ודילמא מעבודת כוכבים הוא דהדר בהו, שטייט זיי גייען רופן צו די אייבערשטענס נאמען לקרוא כולם בשם ה', ווער זאגט אז זיי גייען אויפהערן וואוינען מיט בהמות? קען זיין אויף אזויפיל גייען זיי סתם זיי גייען אוועקגיין פון עבודה זרה, דאס מיינט די פסוק לקרוא כולם בשם השם. אמר ליה רב יוסף האט רב יוסף געזאגט ווייל סשטייט ווייטער אין פסוק לעבדו שכם אחד כתיב, און דאס איז משמע סגייט זיין ממש אזוי ווי די אידן, שכם אחד, איין מדריגה, one category, זיי גייען לעבן אלע אזוי ווי די אידן, ממילא נישט נאר זיי גייען נישט דינען עבודה זרה, זיי גייען זיך אפשיידן פון בהמות. א slightly different version פון דער give and take, רב פפא מתני הכי, רב פפא האט געלערנט אזוי ווי אונז האבן יעצט געלערנט, ורב זביד מתני הכי slightly different. רבי אבא און רבי יצחק זענען געזעצן דארטן אויף די porch. ותרוייהו אמרי זיי האבן צוזאמען געזאגט וכן היה רבי אליעזר פוסל, רבי אליעזר האט גע'פסל'ט אלע בהמות וואס מ'האט געקויפט פון א גוי בכל הקרבנות no matter what type of קרבן. ותרוייהו אמרי ביידע האבן געזאגט ומאי אותיבו ליה חברוהי וואס האט נאר די חכמים געענטפערט רבי אליעזר כל צאן קדר יקבצו לך וגומר יעלו לרצון על מזבחי. האבן זיי ווייטער געזאגט אמר רבי אליעזר האט רבי אליעזר געזאגט צו די חכמים כולם גרים גרורים הם לעתיד לבוא אלע גייען ווערן גרים ומאי קרא ווי זעהט מען דאס כי אז אהפוך אל עמים שפה ברירה לקרוא כולם בשם השם קומט אויס די גאנצע give and take ביז אהער איז געווען רבי אמי און רבי יצחק נפחא צוזאמען. אויף דעם מתקיף לה רב יוסף האט רב יוסף געפרעגט ודילמא מעבודת כוכבים הוא דהדרי בהו קען זיין זיי גייען נאר אוועקגיין פון עבודה זרה אויף דעם איז דער גירסא אמר ליה אביי האט אביי געענטפערט לעבדו שכם אחד כתיב איז משמע זיי גייען זיין completely full fledged אידן. so פון איין וועג, די ערשטע וועג איז רב יוסף האט געזאגט די פסוק כי אז אהפוך, אביי האט געפרעגט, רב יוסף האט געענטפערט, לויט די צווייטע וועג רבי יצחק נפחא און רבי אמי האבן געזאגט די פסוק צוזאמען, רב יוסף האט געפרעגט און אביי האט מתרץ געווען. אז מ'רעדט דא וועגן גוים, זאכן פון גוים וואס מ' אן קיין נישט פון ריינע פלעצער, רבי אברהם גענעכאווסקי ברענגט אז אין ירושלים של מעלה איז געווען א חשוב'ע איד ער געהייסן רבי ציון שפירא, געשריבן א ספר בני ציון, און ער איז געווען פון איינע פון זיינע גרויסע קינד'ס ידיעות איז געווען א גרויסע חכם בחכמת התכונה, astronomy, התכונה, יא חכמת התכונה, ס'איז astronomy, ער האט געשריבן א גאנצע מאמר אויף דעם, מ'האט עס איבערגעשריבן אויף ענגליש און מ'האט עס געשיקט צו אלבערט איינשטיין קיין Germany, קיין דייטשלאנד, און ער איז ער איז איבערגעגאנגען ער איז מורא'דיג נתפעל געווארן, ער האט צוריק געשריבן א בריוו מיט פארשידענע הערות אויף וואס ער האט געשריבן, whatever, הערות, ס'איז צוריק געקומען דער בריוו קיין ארץ ישראל. האט דער פאוסט מאסטער עס נישט געוואלט דעליווערן, ווייל ער האט געוואוסט אז א בריוו פון אלבערט איינשטיין איז אזוי טייער, האט ער געהייסן ר' אברהם, האט ער געהייסן דער ר' בנציון זאל עס קומען אליינס אויפפיקן, קומען די פאוסט אפיס קומען עס אויפפיקן. בקיצור, יעדער וואס האט נאר געהערט וועגן ר' בנציון זאל עס וויסן ס'איז ווערט אסאך געלט, זיי האבן געווען עניים, נישט סתם בלוטיגע ארעמע לייט, און די זאך האט אים געקענט רייך מאכן, זיי קערפול ס'איז ווערט אסאך געלט, מ'קען עס פארקויפן. נעקסטע טאג קומט די רעבעצין אהיים און זעט ווי דער ר' בנציון האלט אינמיטן צורייסן עפעס אויף פיץ פיצלעך אויף ברעקלעך, פרעגט זי אים וואס איז דאס? זאגט ער דאס איז דער בריוו פון איינשטיין, וואס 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 צורייסט דאס? האט ער געזאגט אז ער האט געשריבן פארשידענע הערות כנגד חזל, וואס חזל זאגן איז אמת, עניטינג אגענסט חזל האט ער נישט געוואלט נהנה זיין קיין כי הוא זה, הי שרעדעד איט אינטו פיסעס, כ'ווייס נישט אויב איך וואלט בייגעשטאנען די נסיון, באט על כל פנים פאר דעם האט ער געשריבן ספרים און איך נישט. יא אקעי, רבי אליעזר האט געזאגט אז בהמות פון א גוי איז פסול מקריב צו זיין, פרעגט די גמרא מיתיבי, כ'וועל דיר פרעגן א קשיא פון א פסוק, די פסוק זאגט ויאמר משה, משה האט געזאגט צו פרעה ווען מען האלט שוין ממש ביים ארויסגיין פון מצרים, גם אתה תיתן בידינו זבחים ועולות, דו וועסט אונז געבן קרבנות ועשינו לה' אלקינו, האט משה רבינו קלאר געזאגט, פרעה דו גייסט אונז געבן בהמות, מען גייט עס נוצן פאר קרבנות, וואס ברענגסטו מיר צו, קודם מתן תורה שאני, דעמאלטס איז נאכנישט געווען אסור צו ברענגען א בהמה וואס מען האט געוואוינט מיט. תא שמע, כ'וועל דיר פרעגן נאך א קשיא, שטייט אין פסוק ויקח יתרו חותן משה עולה וזבחים לאלקים, נאר מן הסתם די קרבנות האט יתרו שוין מיטגעברענגט פון מדין, יתרו איז דאך געווען דער גרויסער גלח, יא האט געדינט עבודה זרה, געווען דער כהן מדין, ער געווען דער טשיף גלח, און עס כאילו אפילו עס איז זיין אייגענע בהמות אבער עס איז פון פאר ער האט זיך מגייר געווען, לויט ר' אליעזר וואלט מען געדארפט פסל'ן די קרבנות זאגט דער רשש, ווייל איווען דאו יתרו איז אפשר געווען באגלייבט ווען ער האט געזאגט אז ער האט נישט געוואוינט מיט די בהמות, אבער קען זיין א צווייטער האט געוואוינט מיט די בהמות, וואלט עס געדארפט זיין פסול. זאגט די גמרא יתרו נמי קודם מתן תורה הוה, יתרו איז די מעשה מיט יתרו איז געווען פאר מתן תורה. ווער זאגט ער געקומען מיט אלע בהמות? אפשר געקויפט פון די אידן. אקעי, זעט אויס איט וואס א גיווען. לויט די שאלה איז משמע אז עס איז. האלא, איך בין א גאליציאנער, נישט קיין, איך האב די אייגענע גיי איך נישט צאלן. יתרו נמי קודם מתן תורה הוה, פרעגט די גמרא הניחא למאן דאמר יתרו קודם מתן תורה הוה ביסטו גערעכט, אבער אלא למאן דאמר ס'אבער דא א שיטה כ"ד עמוד ב' אז יתרו לאחר מתן תורה הוה, מאי איכא למימר, לכאורה פארוואס זענען די בהמות געווען כשר, אלא מיתרו, איך קוק אויף די תירוץ וואס ער ענטפערט, יתרו מישראל זבין ער האט עס געקויפט פון א איד און ממילא פון דעם איז עס געווען כשר. תא שמע, כ'וועל דיר ברענגען, נישט געווען קיין גאליציאנער, תא שמע, כ'וועל דיר ברענגען א ראיה פון א פסוק ויאמר שאול מהעמלקי יביאום אשר חמל העם על מיטב הצאן והבקר און למען זבח לה' אלוקיך. סאו ווען שאול איז געגאנגען מלחמה האלטן מיט עמלק האט דער אייבערשטער געהייסן מאיש עד אשה מעולל ועד יונק משור ועד שה מגמל ועד חמור האט דער נביא אים געהייסן וויש אלעס אפ ס'זאל נישט בלייבן גארנישט פון דעמאלס. אבער אנשטאטס מקיים זיין האט שאול רחמנות געהאט אויף אגג דער קעניג פון עמלק האט אים נישט געהארגעט און אויך איבערגעלאזט די גוטע צאן ובקר די בעסטע, די פסוק זאגט אז שמואל האט געפרעגט שאול ווען מ'איז צוריק פון מלחמה ומה קול הצאן הזה באזני וקול הבקר אשר אנכי שומע, סאו האט שמואל געענטפערט האט שאול געענטפערט ויאמר שאול מהעמלקי יביאום אשר חמל העם על מיטב הצאן והבקר, די פאלק האט רחמנות געהאט אויף די גוטע בהמות, ס'איז געווען א וועיסט אויסצואווישן ממילא האט מען עס געלאזט. פרעגט די גמרא, לכאורה זעהן מיר אז מ'האט געברענגט בהמות פון גוים, ענטפערט די גמרא, מאי מיטב הצאן והבקר, דמאי מיטב, נישט אז מ'האט גענומען די בהמות און מקריב געווען, נאר מ'האט דאס פארקויפט און מיט די געלט האט מען געקויפט גוטע בהמות. אויב מ'פארקויפט עס, דאן איז מאי שנא מיטב, וואס איז א חילוק די גוטע, ס'איז דאך געלט, מ'רעדט וועגן קעש, ביי קעש איז נישט שייך גוט, כי היכי דליקבצו עלייהו זביני, ס'זאל זיין גוטע קאסטומערס, מ'זאל וויסן ס'איז טייערע בהמות, ממילא האט מען עס האט מען האט מען עס געזאגט ס'איז געווען גוטע בהמות, גרויסע בהמות, האט מען געצאלט טאפ דאלער. אין ירושלמי פרעגט ער אויך פון די מעשה פון שאול מיט די מלחמה פון עמלק אויף רבי אליעזר, ווי אזוי האט מען דאס געקענט ברענגען, זאגט ער, אין למדין משאול, זאגט דער ירושלמי, פארוואס, היות איט וואס נאט אפראווד פרשה, די גאנצע זאך איז נישט געווען אפראווד, איט וואזענט אטענטיקעיטעד, איט וואזענט אוטארייזד פון באשעפער, ממילא ברענג נישט קיין ראיות פון שאול המלך. תא שמע, נאך א קשיא, די פסוק זאגט ויאמר ארונה אל דוד, דוד האט געוואלט קויפן די פלאץ פאר די בית המקדש פון ארונה, ויעל אדוני יקח ויעל אדוני המלך הטוב בעיניו קענסט נעמען דא וואטעווער דו זעסט וואטעווער דו ווילסט קענסטו נעמען ראה הבקר לעולה והמרוגים וכלי הבקר לעצים סאו נאכדעם וואס דוד האט געציילט די אידן זענען אסאך די אייבערשטער האט נישט געהייסן ציילן און אסאך אידן זענען דעמאלטס געשטארבן ס'געווען ממש א מגיפה סאו די נביא גד האט געזאגט פאר דוד אז ער זאל אוועקשטעלן א מזבח און ביי די גורן פון ארונה ארונה היבוסי ער זאל ברענגען קרבנות און מיט דעם וועט זיך אפשטעלן די מגיפה. ארונה האט געהערט אז דוד המלך וויל קויפן די גורן דארטן האט ער מסכים געווען, ער האט געזאגט יו נאו וואט, I'll give it to you for free, מסתמא האט ער געבעטן א רעסיט, און ער האט אויך געזאגט אז ער וועט געבן פארשידענע קרבנות מזבחות דארטן מקריב צו זיין פארן אייבערשטן, זאגט דער פסוק, דוד האט זיך פאר'עקשנ'ט, ער האט דווקא געוואלט צאלן טאפ דאלער, ער האט נישט געוואלט ברענגען גארנישט פאר פרי, און ער האט נישט געוואלט מקריב זיין קרבנות וואס ער האט באקומען פון א מתנת חינם. אבער וואס זעהן מיר פון דעם? דוד האט גענומען קרבנות פון ארונה און עס מקריב געווען. אמר רב נחמן ארונה גר תושב היה האט מקבל געווען די ז' מצוות און ממילא איינע פון די ז' מצוות איז גילוי עריות, האט ער נישט געוואוינט מיט די בהמות ממילא איז די בהמות געווען כשר. אמר רב נחמן ארונה גר תושב היה. סאו ממילא איינמאל מ'רעדט שוין פון פון מ'האט דערמאנט דא די פסוקים פון ארונה גייט מען שוין מסביר זיין נאך א ווארט וואס שטייט דארט. מאי מוריגים איינע פון די זאכן וואס ארונה האט געזאגט קענסט ראה הבקר לעולה והמוריגים מכלי הבקר לעצים, וואס איז דאס מוריגים? זאגט די גמרא מטה של תרבל, א מטה של תרבל, וואס איז א מטה של תרבל? פרעגט די גמרא מאי מטה של תרבל? עיזא דכרכסא דדרש, סאו א מ'רופט עס אן אזוי ווי א ציגעלע פול מיט ציינער, אין אדער ווארדס ס'איז געווען א ברעט פול מיט נעגלעך אריינגעלייגט, מ'האט דאס ארויפגעלייגט אן טאפ פון די תבואה, די בהמה האט ארומגעוואקט אויף די ברעטער, סאו איט קראשט די תבואה, אזוי ווי ציינער פון א בהמה קענען קראשן א קערנדל, האבן די העלצער געטון די דזשאב. אמר רב יוסף מאי קרא ווי זעהט מען דאס איז פשט? די פסוק זאגט הנה שמתיך מ'האט די אייבערשטער האט געלייגט די אידישע קינדער למורג חרוץ חרש בעל פיפיות פול מיט ציינער תדוש הרים ושדוק ס'עט קראשן די בערג וגבעות כמוץ תשים זעהן מיר אז די מורג איז א כלי וואס האט פול מיט ציינער וואס קען גוט דרעשן. מיתיבי איך וועל פרעגן א קשיא אויף רב לעזער די פסוק רעדט דארטן וועגן בית שמש בית שמש ואת הפרות די קיען וואס האבן געברענגט די ארון השם פון פלישתים העלו עולה להשם זעהן מיר אז די גוים האבן מקריב געווען וואס איז געווען די מעשה דארטן עלי הכהן זענען די צייטן פון עלי הכהן איז מען געגאנגען מלחמה האלטן מיט די גוים, מען האט געהארגעט אסאך אידן נעבן זיך זענען אויסגעהארגעט געווארן דארטן, האבן זיי decided without authorization ארויסצונעמען די ארון, די ארון מיט די לוחות, און צו די מלחמה פראנט. זיי האבן געהאפט אז דורכדעם וועלן זיי געהאלפן ווערן, אבער די פלישתים האבן נאכאמאל געוואנען, נישט נאר דאס, נאר זיי האבן נאך צוגעכאפט די ארון as well. סאו די פלישתים האבן עס געלייגט לעבן זייער זייער צו זייער לאנד, זיי האבן עס גענומען צו ארץ פלישתים, און זיי האבן עס געלייגט ממש לעבן זייער געטשקע וואס האט געהייסן דגון. אינדערפרי האבן זיי געטראפן ווי דער געטשקע ליגט כאילו ער בוקט זיך צו די ארון. זיי האבן געזען something is wrong, האבן זיי עס אויפגעשטעלט נאכאמאל. די next טאג האבן זיי עס געטראפן ליגענדיג נאכאמאל מיט די הענט פון די געטשקע אפגעהאקט all the way. האבן זיי געזען דאס גייט נישט ארבעטן, זיי האבן עס געלייגט ביי א צווייטע פלאץ. ווי זיי זענען נאר געגאנגען ווי מען האט עס געלייגט זענען די מענטשן פון יענע הויז געשטארבן. סאו נאך זיבן חדשים איז געווען ממש א מגיפה, ס'איז געווען א מהומת מוות, א פחד פון טויט, און זיי האבן עס געוואלט, they said okay this is not good for us, לאמיר עס צוריק, let's send it back to the sender. ממילא האבן זיי גענומען צוויי פרות מניקות, צוויי זייגעדיגע קיען, וואס מ'האט קיינמאל נישט ארויפגעלייגט קיין עול. זיי האבן ארויפגעלייגט א נייע wagon צו דעם, די ערשטע מאל, so in other words זיי האבן געוואלט זען ווי גייט עס גיין on its own, ווי גייט די GPS עס פירן, האבן זיי געלאזט די קינדער פון די בהמות אינדערהיים, so another reason פארוואס די קיען וואלטן נישט געוואלט גיין on their own, ווייל זיי ווילן נישט איבערלאזן די, ס'איז געווען פרות מניקות. נאכדעם האבן זיי ארויפגעלייגט די וואגן אויף די ארון אויף די וואגן, זיי האבן געלאזט די קיען גיין on their own, זיי האבן געוואלט זען ווי גייט עס גיין, און ס'איז געגאנגען directly צו בית שמש. די פלישתים האבן דאס געזען, זיי האבן געוואלט זען טאמער דאס איז א punishment פון די אייבערשטער, אדער סתם ס'איז געקומען, ס'איז געווען באשערט א שלעכטע זאך, נאר בדרך הטבע וואלטן די קיען קיינמאל נישט געגאנגען. number one, זיי האבן קיינמאל נישט געטראגן קיין עול, אשר לא עלו עליהם עול, ס'איז געווען א uncomfortable זאך פאר זיי, naturally וואלטן זיי נישט געגאנגען. number two, די קינדער זענען געבליבן דארטן וואלט זיי נישט מיטגעגאנגען. נאך א זאך, קיין איינער האט עס נישט געפירט, there was nobody leading them, showing them where to go. אבער די קיען זענען געגאנגען on their own, זענען אנגעקומען קיין בית שמש, די אידן האבן זיך געפרייט דארטן, מען האט געטאנצן מיט די ארון, און מען האט גענומען די קיען און מקריב געווען פאר א קרבן. מען האט עס מקריב געווען אויפן מזבח. זעהן מיר אז מען האט גענומען גוי'אישע בהמות און מקריב געווען. זאגט די גמרא הוראת שעה היתה, ס'איז געווען א one time shot, מ'האט געזען ס'איז דא געווען א גרויסע נס, היות ס'איז געווען אזא גרויסע נס מיט די מיט די בהמות, ממילא האט מען עס געמעגט מקריב זיין, ס'שטייט דארטן אז די קיען, ס'איז דא צוויי וועגן די ראשונים, די קיען האבן געזינגען שירה, וואסערע שירה האבן זיי געזינגען, ס'איז דא צוויי סארט אין די ראשונים, איינער זאגט אז ס'איז געווען אזוי ווי די רעגולער sounds but it was equal to שירה, און איינער זאגט ממש זיי האבן literally ארויסגעזאגט דברי שירה. זאגט די גמרא הכי נמי מסתברא דאי לא תימא הכי ווייל טאמער וועסטו זאגן אז ס'נישט געווען קיין א one time shot א הוראת שעה עולה נקבה מי איכא ס'נישטא אזא זאך א עולה מוז זיין א זכר די פאקט אז די פסוק האט עס מקריב געווען פאר א עולה מוז זיין ס'איז געווען א one time shot פרעגט די גמרא מאי קושיא וואס איז די פראבלעם ווער זאגט מיר אויף די מזבח איז דא א issue פון א עולה דארף זיין דווקא א זכר דילמא בבמת יחיד וואס מ'מעג מקריב זיין אפילו א עולה נקבה וכדרב אדא בר אהבה, דאמר רב אדא בר אהבה מנין לעולה נקבה שהיא כשרה בבמת יחיד אז מען מעג מקריב זיין א עולת נקבה פאר א יחיד אויף א במה פון א יחיד, שנאמר וואס שטייט אין פסוק ויקח שמואל טלאי חלב אחד ויעלהו עולה. סאו נאך די פריערדיגע מעשה ווען די פלישתים האבן דארטן געוואלט נאכאמאל מלחמה האלטן מיט די אידן, האבן די אידן געבעטן פון שמואל דאווען פאר אונז אונז זאל מיר געהאלפן ווערן, סאו פאר שמואל האט אנגעהויבן די תפילה האט ער מקריב געווען א טלאי חלב לעולה לה'. טלאי חלב, וואס מיינט טלאי חלב? ס'איז א רחל, א שעפעלע וואס איז מניק, א קינד א זייגעדיגע בהמה. סאו שמואל האט מקריב געווען דער קרבן במצפה, בזמן וואס די במת הציבור איז געשטאנען אין נוב, אבער זעהן מיר אז א עולה נקבה איז כשר ביי א במת יחיד. ויקח שמואל טלאי חלב אחד ויעלהו עולה, זעהן מיר אז ביי א person ביי א במת יחיד מעג מען ארויפברענגען א נקבה. עס קען זיין פון נוב ביי דוד ביי ארונה איז א במת נישט געווען אין בית המקדש. אויך א במת. זעהט אויס אז דאמאלס איז יא געווען אין די בית המקדש. ביי דוד איז נאך נאך נישט בית המקדש, אבער די משכן איז געווען. איז אויך געווען א במת יחיד. אבער ס'איז געווען א משכן. ווי? אויף רבים'ס לאט? ניין אבער בזמן דוד מיט די רבים. ניין אבער ער רעדט במת יחיד, ביי א במת יחיד מעגסטו עס טון. אזוי האט אמאל יעצט געזאגט, יא? וועגן נקבות, שטייט נישט וועגן גוים. מ'רעדט וועגן נקבות. אמר רב הונא, זאגט די גמרא, לכאורה די ווארט ויעלהו זכר משמע, דו זאגסט וועגן א נקבה, די ווארט ויעלהו מיט א ו' מיינט א זכר, וויאזוי ווען מ'רעדט וועגן א נקבה וואלט געדארפט שטיין ויעלהו. סאו וואס מיינט אויב אזוי אז אז ס'איז געווען א טלאי חלב, א זייגעדיגע קי, לכאורה איז משמע א מאמע, ס'איז געווען א זכר וואס האט געזייגט פון די מאמע, א יונגע פרישע בהמה'לע וואס האט געזייגט פון די מאמע. אמר רב נחמן בר יצחק ויעלהו כתיב ס'א לשון נקבה even though די קרי איז ויעלהו אבער די כתיב איז ויעלהו דאס איז א לשון נקבה זעהט מען אז מ'האט גערעדט וועגן א נקבה קומט אויס נישטא קיין ראיה אז ס'איז געווען הוראת שעה אז אפילו א נקבה קען מען מקריב זיין ווייל ס'איז געווען אויף א במת יחיד ממילא איז מותר אבער מ'קען זאגן ס'איז געווען הוראת שעה so even though ס'נישטא קיין ראיה קען מען אבער פארענטפערן לויט ר' אליעזר אז מ'האט מקריב געווען בהמת עכו"ם פארוואס again א הוראת שעה א one time shot פארדעם האט מען עס accepted. ווייל די גמרא האט געפרעגט לכאורה איז דא א סתירה פון די משנה, די משנה אסר'ט אוועקצושטעלן בהמות ביי פונדקאות פון גויים ווייל מ'האט מורא אז זיי גייען וואוינען דערמיט, די ברייתא שטייט מ'מעג קויפן בהמות פון א גוי, דארף נישט מורא האבן אז א גוי האט געוואוינט מיט די בהמה. רב האט געענטפערט אז די גוי וואוינט נישט מיט זיין בהמה ווייל ער האט מורא עס גייט ווערן א עקר, ממילא קען מען נישט קען מען קויפן א בהמה פון א גוי, מה שאין כן ביי א אידישע בהמה האט מען מורא אז די גוי האט נישט מורא ער גייט פארלירן געלט, ממילא גייט מען גייט ער יא וואוינען דערמיט. אבער די בהמות פון גוים מעג מען פאר דעם קויפן. רבי יוחנן אמר רבי יוחנן זאגט גבול יש לה, there is a certain timeline ווען די בהמה קען נעקר ווערן וואס יאסי האט פריער געפרעגט. פחותה מבת שלש שנים נעקרת, טאמער ס'איז ווייניגער ווי דריי יאר קען די וואוינען disqualify ען די בהמה פון האבן א קינד, טאמער ס'איז בת שלש שנים און ווייטער, אינה נעקרת it's fully developed גייט עס נישט קאליע ווערן, ממילא די ברייתא כ"ב עמוד ב' איז געשטאנען מ'מעג קויפן א בהמה פון א קרבן רעדט זיך נישט וועגן across the board אלע סארט בהמות. דווקא ווייניגער ווי דריי יאר קען מען קויפן, פארוואס? ווייל ס'וואלט געווען אויס וואלט נישט וואלט געווארן א עקרה, ממילא גייט די גוי נישט וואוינען מיט די baby בהמה, איינמאל ס'איז שוין דריי יאר אלט טאר מען נישט קויפן פון זיי, ווייל היות ס'גייט נישט נעקר ווערן ווען די גוי וואוינט מיט עס, האב איך מורא די גוי האט שוין געוואוינט מיט עס ממילא טאר מען עס נישט מקריב זיין. איתיביה כל הני תיובתא האט רבי יוחנן געפרעגט די אלע קשיות פון די אלע פסוקים, שני להו און ער האט געענטפערט, פחותה מבת שלש שנים, ס'איז געווען ווייניגער ווי דריי יאר אלט ממילא דארף מען נישט מורא האבן. תא שמע כ'וועל פרעגן א ברענגען א צווייטע ראיה. ואת הפרות, די קיען וואס מ'האט געברענגט פון ארץ פלישתים, זיי האבן געברענגט די ארון, העלו עולה לה'. נאכדעם האט רבי יוחנן געענטפערט, בפחותה מבת שלש שנים ס'איז ווייניגער ווי דריי יאר, ממילא it's not a problem. מתקיף לה רב הונא בריה דרב נתן אם כן אויב אזוי, היינו, די פסוק זאגט, ויקחו שתי פרות עולות מניקות ויעשרן בעגלה, ואת בניהם כלו בבית, מ'האט איבערגעלאזט די קינדער אינדערהיים. so זעהן מיר אז די קינדער האבן, די קיען וואס האבן געשלעפט, האבן למעשה געבוירן. פחותה מבת שלש שנים מי קא ילדה, איז דען physically possible פאר א קי ווייניגער ווי דריי יאר זאל קענען געבן birth? והתנן אונז האבן געלערנט א משנה אין בכורות, א איינער וואס קויפט א בהמה פון א גוי, און נאכדעם האט די קי געהאט א baby ביי זיך אינדערהיים ביי די איד שוין. איך ווייס נישט אויב דאס איז די ערשטע בהמה אויב אזוי האט עס קדושת בכורה אדער נישט. איז אזוי, פרה וחמור בת שלש שנים טאמער ס'איז נישט געווען מער פון דריי יאר אלט בשעת זי האט יעצט געבוירן ביי די איד, איז וודאי לכהן, האט די בהמה א דין ווי א בכור, so ס'באלאנגט זיכער פאר די כהן. מכאן ואילך אויב איז עס שוין דריי און א האלב יאר אלט, אויב אזוי איז א ספק ווייל ס'איז מעגליך זי האט שוין געבוירן ביי די גוי פריער, אויב אזוי איז נישט קיין ראיה דאס איז א בכור. so זעהט מען קלאר פון די משנה אז א קי קען נישט געבוירן פאר דריי יאר. ווי אזוי קען מען אננעמען אויב אזוי אז דער קיען וואס ווערט דערמאנט אין פסוק זענען געווען ווייניגער פון דעם ווייניגער פון דריי יאר אלט ס'איז נישט שייך צו געבוירן, אלא מחוורתא כדשנינן מעיקרא אז ס'געווען א הוראת שעה, it was a one time shot, קענסט מיר גארנישט ברענגען פון דעם. וויאזוי זאל מען וויסן ווי אלט ס'איז? I guess ס'איז דא סימנים, איך האב נישט קיין קיען אינדערהיים but כ'ווייס נישט. okay back to די ארון השם, עס קען מען שוין רעדן וועגן דעם. וישרנו הפרות, די קיען האבן געזינגען בדרך על דרך בית שמש וגומר. מאי וישרנו? וואס מיינט עס? וישרנו פשוט מיינט א לשון ישר, ס'איז געגאנגען גלייך, זיי זענען געגאנגען to the right direction. אבער אויב ס'מיינט פשוט פשט, סתם געגאנגען די right direction, וואלט געדארפט שטיין ותלכנה בדרך הישר, זיי זענען געגאנגען די גלייכע וועג. היות די פסוק כאפט אן א weird לשון וישרנו, עפעס וויל ער דאך מרמז זיין. די היינטיגע צייטן איז דא plenty קיען און חמורים וואס זינגען, right? ס'איז דא אזא זאך, ס'איז נישט קיין פראבלעם. אבער די גמרא פרעגט, וואס מיינט וישרנו זיי האבן געזינגען? אמר רבי יוחנן משום רבי מאיר שאמרו שירה, זיי האבן געזאגט שירה. ורב זוטרא בר טוביה אמר אמר רב אז שישרו פניהם כנגד ארון ואמרו שירה, די face האבן זיך אויסגעדרייט towards די ארון און אזוי אויסגעדרייטהייט גע walk ט און געזאגט שירה בשעת מעשה. ומאי שירה אמרו וואס האבן זיי געזאגט? אמר רבי יוחנן משום רבי מאיר אז ישיר משה ובני ישראל, די פסוק פון די שירה, so די מהרש"א לערנט אז די קיען האבן געזאגט שירת הים ממש. ווייל דארט שטייט שמעו עמים יגרזון חיל אחז יושבי פלשת און ממילא it's referring to די פלשתים איז עס זייער צוגעפאסט. ער ברענגט א מדרש די ילקוט שמעוני זאגט שטייט בפירוש דארטן ר' מאיר אומר שירת הים אמרו ווייל שטייט דארטן הלוך הלכו הלוך וגעו זיי האבן אזוי געמאכט noises מיט א לשון געו מיט א עין און ס'איז similar ביי די שירה שטייט כי גאה גאה מיט א אלף so ממילא האבן זיי געזאגט ממש שירה. רבי יוחנן דידיה אמר איז דאס געווען רבי יוחנן נאמען פון ר' מאיר. רבי יוחנן דידיה אמר נישט בשם ר' מאיר, ואמרתם אז די בקיאים האבן געזאגט ואמרתם ביום ההוא הודו לה' קראו בשמו הודיעו בעם מעלילותיו, so די דאס איז דעמאלס איז באוויסט געווארן הודיעו בעם מעלילותיו יעדער איינער האט גערעדט פון די גרויסע נס וואס איז געשען דעמאלס. רבי שמעון בן לקיש אמר זיי האבן געזאגט מזמור יתמא, די מזמור די famous יתומ'דיגע מזמור וואס שטייט נישט ווער ס'האט עס געזאגט, וועלכע מזמור? מזמור שירה לה' שיר חדש כי נפלאות עשה, הושיעה לו ימינו וזרוע קדשו. so היות די אידן זענען דאמאלס געפאלן אין מלחמה און די אייבערשטער האט געמאכט גרויסע ניסים און זיי האבן געהאלפן מ'איז געראטעוועט געווארן פון די פלישתים, האט מען דעם מודיע געווען הודיע ה' בישועתו לעיני הגוים, און די פסוק ענדיגט צו דארטן לפני ה' כי בא, מ'איז מרמז די ארון איז געקומען פון ארץ פלישתים אנגעקומען קיין ארץ ישראל אזוי לערנט די מהרש"א. so די מזמור יתמא לערנט רש"י, פארוואס הייסט עס יתמא? ווייל ס'שטייט נישט ווער ס'האט עס געזאגט, אבער תוספות פרעגט, ס'דא אזויפיל אנדערע מזמורים שטייט אויך נישט ווער ס'איז, מזמור שיר ליום השבת, מזמור לתודה, שטייט אויך נישט ווער ס'איז, so תוספות זאגט ס'הייסט יתמא ווייל ס'שטייט נישט אויף וואס מ'האט געזאגט די שירה, די קאפיטל זאגט נישט אויף וואס ס'וואס written אויף, איי ס'דא אנדערע קאפיטלעך אשרי האיש יושב בסתר עליון השם מלך כעת לבש וואס שטייט אויך נישט אויף וואס ס'איז געזאגט געווארן, אבער מיט דעם אלעם די קאפיטלעך הייבן נישט אן מיט מזמור, א מזמור וואס זאל זיך אנהייבן without knowing on what it's referring to איז נאר דאס ממילא ווערט עס אנגערופן מזמור מזמורי יתמא. רב אלעזר אמר השם מלך ירגזו עמים, די פלישתים האבן זיך אויפגערעגט, זיי האבן געשריגן, זיי האבן געציטערט, ווען דער אייבערשטער האט זיי געגעבן אזעלכע בלאטערן, אזעלכע blisters, זאגט דער פסוק יושב כרובים תנוד הארץ, די כרובים, די ארון איז דארט געזעצן, דאס האט זיי דערשראקן, דורך די ארון האבן זיי אלע געציטערט לערנט אין מהרש"א, פאר דעם האט מען געזאגט די קאפיטל. רבי שמואל בר נחמני אמר השם מלך כעת לבש, דער אייבערשטער איז גרויס געווארן אויף די פלישתים, מען האט נישט געוואלט זיין מיט זיי. רבי יצחק נפחא אמר רוני רוני השיטה, די ארון וואס איז געמאכט פון עצי שיטים האט געזינגען, וואס איז די רוני רוני? די תורה שבכתב, די תורה שבעל פה וואס איז געווען דארט אין די ארון, א שאלה צו עס איז געווען א דף אינדרויסן פון די ארון צו א דף אין די ארון, התנופפי, דערהייב דיך ברוב הדרך מיט דיין פולע שיינקייט, המחושקת ברקמי זהב וואס איז צוגעדעקט מבית ומחוץ, די ארון איז געווען פון גאלד, ס'האט געהאט א האלץ אינמיטן אבער ס'איז געווען אינדרויסן און outside איז געווען פון גאלד, המהוללה וואס איז געלויבט, בדביר ארמון, די ספר תורה וואס ליגט אין די היכל, און פון משה רבינו וואס איז געלעגן דארט אינעווייניג, ומפוארה בעדי עדיים, ס'איז נישטא קיין שענערע תכשיט פון דעם, דאס איז די שענסטע תכשיט וואס קען נאר זיין. יא, ספר תורה וואס ליגט אינעווייניג. רב אשי מתני לה להא דרבי יצחק אהא, אויף די מעשה פון רבי יצחק נפחא אויף אויף א אנדערע מעשה, די פסוק זאגט, ויהי בנסוע הארון ויאמר משה כי בא ה' ויפיצו אויביך וינוסו משנאיך מפניך, ישראל מה אמרו, וואס האבן די אידן דעמאלס געזאגט? אמר רבי יצחק רוני רוני השיטה וכו', זיי האבן געזאגט די לויב on that note, א גוטע וואך, א מזל'דיגע וואך, and thank you for listening.